Belai no hambai. Tabukno chini pobitro vote Bharat borso no mojbut khaina bagwi, gonotontro mojbut khaina bagwi, ek Bharat Shreshtho Bharat khaina bagwi, ek Tripura Shreshtho Tripura khaina bagwi, bikosito Bharat khaina bagwi chwng vote rilaikha. Chini family ni jotono chwng vote rilaikha. Ani joto tei 27 ni 1 number vote bono rangkokha. 12 School Street, o jaga ani vote center. Tini joto tongthoklaiwi vote rilaio, karon Bharat borso no chini gonotontro no mojbut khaina bagwi, gonotontro no rokha khaina bagwi chwng vote rilaina nango. Abono jotono agogwi nijini pobitro vote no jotono ridi. Kono ekdom tongthotok khaiwi waisano jotono poribesh kaham khaiwi chwng vote rilai tonglaio. Phadi chini gonotontro chwng mojbut khlainai, ek Bharat Shreshtho Bharat khlainai, ek Tripura Shreshtho Tripura khlainai, bikosito Bharat khlainai. Aboni mano gonotontro no mojbut khlaina hwnkhe chwng jotono vote rilai. Sir, o jaga je birodhi dol ni agent hwnwi tongo. Borok ni agent borok se kwrwi. Bong borok kwrwi hwnwi swmano agent hinwi ba. Agent se mane bong borok se, borok bong logi borok se kwrwi. Mane borok ni logi borok kwrwi. 35 bosor chini borok rokno kabrwi kha, bachaya mangliya. Chini borok rok mokol ni mukti khlai. Lobdong logi thanai kwrwi. Chwng tabuk ek Bharat Shreshtho Bharat, ek Tripura Shreshtho Tripura, bikosito Bharat khaina nango. Aboni bagwino jotono khusi mejese ekdom tongthok twi vote rwlai jotono. Belai belai hambai.